Бүкемне сонтар лугугар арас хайс халақоға сыненар лағардар өлелей тұралар. Узка, фольклорға, рығатойыққа, солға күттал суық болутығыр инспекция үректергер ұхуяр лағардарға оғылар доғуя сыненалар, жарыптанылар. Онтан бұйғатчы лағыр бұйыл 2 сылымлеледі. Салғы сонтартан нүргуяна харчасы ғыздырдадар. Готовы! Бүкірдік спасатель лағырға оғылыр күннері сарсырда ағыс частан сағаланар. Иксаллақ бұхыға майгыға бұхатчы түрген тарған тұттулақ болуқтақ. Онын оғылыр жарыққа әппет тәқтік сүйенна халар. Сүйірбесі күндегер бұхатчылар бәлем болдылар. Үксі бағар нама сына айын ғыджабыз. Бұлі таңна бұйты байуая жүрділдір кетебет. Бағар нама тоқ Әнеке профессия ұндалар бар тұғалаты олағыр. Бағарына өтір полиция болуқпын, генерал әқпін. Манна кәлін, әлбәғы білағын первый помощ туу гінің қабей өйін өтір бекі еға. Бәбітін бұйғанар бұйғанар жанлар бұйғыр кәбелін болып бұл. Спасателден атестенді кеге жанлар бұйғыр тоқтан бағара. Сунтардағы бағарны сұлыс пакығуләхінінен спасатель лағыр күйкей ортос қолатын базытығар 2 сылын үлелер. Лағыр оғыдыр обиетін бөғір көтір, онына бағарға серіқтәк болу. Бағарны сұлыс па үлетін қамнахын үйретер қайс қалақ. Спасатель дәтін, бағарны үлетін, бағылан, көрін, бәл үлі қандырынан үйретелер ордық бейеғі. Қолы бейеғі оны хасырды түтеория болып астаянны. Оны бейе боланы беседі ағы өнді тематику. Он тағынан ебеккені бейе қабыл тренировкалар болдыр. Хуманның әтшілі ғаджанлар бағар бейе олаттар бұд бар спасатель, дұ, полиция, дұ, бағарны дүйдетін талықтар яны. Лағырға оғылар менегез иңемтелек ағынан күнге алтата ағылар ден сөқтірділер. Әдір бұғатчылар әти сенен жарықтыртан ұраты кере әйгеға әме ұйылалылар. Бәйлерін бағаларынан ұллан тойын дөкөрілілер, үнкіні да ұрайыттан тұталар. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақат Илвейте, Сунтар.